Malaysiar mazé zedún niki refugee ókkol asó, onora already register ói giyó goi, yáto register no, yáni card faiyó, card no fo, fottí ekzon bekkúnolla zoruri aziyar video uwá. Toi aziya tarík óilde 21 tarík April 2026, aziya din óilde cukkurbar, mani mongolbar. Te aziya zanaidde, Malaysiar UNHCR or ze niki social media platform asé de asé, inor mazé kessú zoruri update ókkol zanaiyé, endilla bout dilla zubanor mazé zanaiyé de asé. Taher onora añárar zin Rohingya zubanor mazé buzó de báiyain ókkol asó, onorare añí añárar zubanor mazé buzíte asan óibo de endilla gorí onorare añí kessú mesal tesal diyóre endilla gorí zanabálla kucíc goijjum. Toi asan zubanor mazé hoito saá de hoilé ehón solodde thaimor mazé Malaysiar UNHCR or zibá niki website asé de asé, yáni Google or mazé. Toi íbar mazé kessú technical issue ókkol solodde asé, mani problem ókkol solodde asé, zinor zoriya zibá niki contact form asé de asé, íba gorá no zar. Buijjó niya? Ze thaimor mazé añára tuáñra UNHCR or website or mazé zaiyóre ze honókkan submission goittó saá de hoilé, gorá no za ze honókkan, buijjó niya? Toi yáni añára mani uáinan CPTV baade zodi mani submit goríbolla saá de hoilé, mani ki no hoó, error ai zagói ba, buijjó niya? Toi inor babote Malaysiar UNHCR or torfóttu zanaiyé de, yáni ze niki technical problem solodde asé, inor babote UNHCR or torfóttu abar dubara wapes malumat zanai dibo, hára thaimor bútore añára tuáñrare ze niki masala technical problem solodde asé, yíanore hól gorí baade. Toi yar baade ehón toitta thaimolla bóliyóre agor zodi añára tuáñra ze honókkan dilla UNHCR or website or mazé goittó saá de hoilé, buijjó niya, ere goittó saá de hoilé añára tuáñra bout zone bout dilla goríbolla saá de asé, buijjó niya, for example, kessúye noya doftor goittó sair, kessúye family tulibolla sair, kessúye phone number, email or ID update goittó sair, bout zone bout dilla goittó saá de asé, buijjó niya. Toi inor babote hoiyé de, agor zodi añára tuáñra toitta zodi in goittó saá de hoilé, UNHCR or torfóttu kessú tolottu rasta dahái diyé de asé, yáni ki ki gorá foribó de, ken ken gorá foribó de, inor babote eriya, buijjó né? Toi foila cúruttu zetará niki new registration goríbolla soódde asé, new registration hoilé onora buzó, zetará niki noya Malaysiar mazé aiccó, card tard faibolla bóliyóre noya zibá niki apply gorí de asé, ítarare hoódde eriya, buijjó né? Toi ítarare hoódde, meherbani goríyóre hoódde, entezar goró, zetúrin foijjonto zibá niki contact form asé de asé UNHCR or, íba yar age zendilla niki gorá zaito, buijjó né? Asan zubanor mazé añárar hotá mazé buzáibolla onorare saidde añí. Yar age zendilla niki gorá zaito de asé, endilla gorá zafán, yáni endilla thík ófan tuáñra entezar goró, buijjó niya? Yián mani dorhas, mani hontarare hoiyé de, zetará niki new registration goríbolla gorí entezar goródde asé ítarare, kucíc goródde asé ítarare. Yar baade dusara zibá niki zetará family addition request goríbolla soódde asé, yáni nizor family, tuáñttu card asé, tuáñr bou fuaindóre tulibolla soór, ítarare hoódde eriya, buijjó né? Tuáñra yó dode entezar goró, UNHCR or website or mazé zibá niki contact form asé de asé, íba dubara mani añára tuáñra doftor goríbolla mani zibá niki request gorí de asé, íba ódde thík zetodin no, etodin tuáñra entezar goró, thík óile dubara gorí faribá, hotá endilla ari, buijjó niya? Yáni nizor family member ókkol tuáñr UNHCR or file or mazé tuli faribá endilla ari. Toi zetará noya register goittó soór ítara, ar zetará niki nizor family member tulibolla soór, duní zonolla hotá ek dhoilla. Yáni UNHCR or website or mazé zibá niki contact form or mazé ehón technical problem solodde asé, gorá no zadde asé. Toi íba UNHCR or torfóttu zetúrin foijjonto thík no goré, etodin entezar goró, thík ói zaile goi dubara tuáñra gorí faribá. Hotá shortcut endilla asé na, buijjó niya? Toi yar baade tesara update zeén asé, yián zanaibar age kessú sura maincór fuain asé, video inore download gorí TikTok or mazé tuló de, tuáñralla bóliyóre ejazot nái. Zetará soódde asé, ítara onora Facebook ot adde, YouTube ot Rohingya Reality TV r mazé saiba. TikTok or mazé luwat foódde no hoilé sura ókkole inor ID re tuáñra block mariba. TikTok or mazé video in tulóno haram, soóno haram, sóiyalla haram, loizoyalla haram, buijjó né? Monot rakíba. Yar baade tesara update ziyán asé, yián óilde UNHCR or torfóttu zanaiyé de motabe, añára tuáñrar ziyán niki UNHCR or card document wagaira asé, añzi giyé goi, yáto tuáñr card or date bará forer, yiánor babote zanaiyé diya, buijjó niya? Toi yiánor kessú onorare añí mesal diyóre hoói, onoráttu buzíte asan ófan. Tuáñr document añzi giyé goi de hoddé hoilé tuáñttu hámaká document or zorurot. Toi tuñí UNHCR or website or mazé zaiyóre añzi giyé goi de yián complain zanai no faror, kiyólla UNHCR or website or mazé technical problem soler de ek lomborot, buzí faillá né? Toi hísafe tuáñttu, tuáñre sidá direct UN or mazé zaibolla hoiyé. Buijjó niya? Zetaráttu card añzi giyé goi de asé, íbar hotá hoóidde añí saiyó, buijjó niya? Ar dui lombor or mazé Tuáñr card or date zaibar ottó dháke dháke óiye, lekin tuáñr zibá niki UNHCR or nombor yar age UN or mazé dila de asé, tuáñttú íba añzi giyé goi. Buijjó niya? Toi noiya nombor zibá asé de asé íba tui ehón UNHCR or website or mazé defarai no faror, kiyólla technical problem soler de óde. Toi hísafe tuáñr card or date zaibar ottó óiye, mobile nombor zibá yar age dila de asé, íba nai UNHCR or mazé, tui ehón noiya ye di no faror, endilla halot or mazé sida tui direct UN or mazé zai fariba. Ere UN ottú hoiyé de mutafe, buijjó né, añára kessú mesal diyóre hoiyé de. Tuáñr card añzi giyé goi, yáto card date zaibar ottó óiye, zibá niki mobile nombor yar age dila de asé, íba nai. Buijjó niya? Toi tuáñttú card or date ó zaibar ottó óiye goi, buijjó niya? Noiya mobile nombor di no faror den hoilé, duni halot or mazé sida zai fariba tuáñra, buijjó niya? Arekkán hotá, ói tará monot rakíba, ze taráttu niki, yáni, yar age mobile nombor UN or mazé dila de asé, íba añzi zaile yó tuáñr card or date aró 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór endilla lamba time asé, tuáñttú zano foribo, tuñí entezar gorí fariba. Kiyólla UNHCR or website or mazé ziyán technical issue soler de asé, yían thík ói zaile mottor tuñí noiya mobile nombor update di faror. Buijjó niya? Yar baade zibá niki añára tuáñra kemaskini malumat gorí de asé, yáni mobile or phone nombor, baade email or alamot, endilla dhoilla boilla ze niki update gorí de asé yá, ítara yó dode mani ki nohó, entezar goríba, zeddúr foijjonto niki UNHCR or website zibá asé de asé, technical issue soler de asé, yían thík ó fán. Buijjó niya? Ze tará niki contact detail, phone nombor, email, baade home address dhoilla dhoilla goró de asé, ítarar yó dode entezar goríbolla hoiyé, zeddúr foijjonto niki UN or website zibá asé de asé íba thík no. Buijjó niya? Toi yar baade aró kessú tolottú lamba cura kaháni ókkol hoiyé de asé, ze tará niki report arrest and detention zibá asé, iriya honó uggwá maincóre dóriyóre, mani ziyól de duwa dóri loi zagói de hókumotor torfóttu, ítarar babote yó ére UNHCR or torfóttu diyan option diyé. Ekkán óilde mani email ot goríyóre report zanon, buijjó niya? Ar dusára óilde call goríyóre zanon, buijjó niya? Te ehón hotá óibo de, añára tuáñrar bútore kessú noiya manúic, noiya góliddé asé Malaysiar mazé, ítarar babote zodi añára tuáñra zodi complain zanai den hoddé hoilé, ei UNHCR or torfóttu inor uore foron action lode endilla dehá no za. Te iín aksoriyot ítarar icára óilde tuáñttu UNHCR or card asé already. Te tuáñre dóri loi giyé ói den hoddé hoilé, tuáñlla, tuáñttu card asé de yíanolla buli Malaysiar, buijjó né? Tuñí complain zanor den hoilé tuáñlla be hazot aibo de yían, buijjó né? Yían UNHCR or torfóttu action loibo de yíanor uore. Buijjó né? Añí kiyólla clear gorí hoidde hoilé kessú maincé uwa noiya odor bahara manúic ókkol gorí ehón Malaysiar mazé, buijjó niya? Te kessú maincé hobo de, hode ehón UNHCR or torfóttu option diyé call goríbolla, email de fáçaibolla. Te ehón foron goríbolla, endilla dehá no za, hás gorí fariba, onorá yó fariba, odor complain zanai no fariba de no. Lekin UNHCR ottu action lode hon maincóre, ze taráttu card asé already. Ze taráttu card nai de asé, ítarare hoó de, "Ok, thík asé, añára time loi gorim," ekka gorí félai di raké. Taher yá er baade UNHCR or torfóttu zeéñtte goréri, zendilla goréri, cúkuriya tarar hañsé. Yar baade aró kessú dhoilla bodhoilla, mani ki nohó, tinnán sairgán option or babote ítara hotá hoiyé de asé, tolottú ki ki gorá foribó de toitta time ot. Lekin íin añí onoráre nohói, zoruri nohó de, etolla buli video lamba ói zaibó goi. Te yar baade arekkán hotá onoráre yián hobolla saidde, UNHCR or website or mazé ze niki technical issue sole de asé, íin yar age ek dinó solto de asé, 24 gónta solto de asé, 2 din, 3 dinó solto de asé. Lekin yiántu warawari mac der macor bútore yá, foila mani 3 sátta dóro one yá, foila sátta mazé gorá no za, endilla solil de. Ehón yar baade goto sátta mazé mazé mazé, mani bála gorí ore gorá giyél. Yá yiántu ek sátta tuáñre deri deri 10 din hañsé hañsé or UN or website or mazé technical issue sole de, onoráre añí cúruttu video mazé deháiyi hondilla sole de yián. Sole de, buijjó niya? Taher UNHCR or website or mazé yián hono hámica lagatar abadul abad tái zaibo goi de, en no. Ódode ze hono time or mazé yián thík ói zaibo goi, ítara thík goríbo yó, buijjó niya? Te hotá óilde endilla, lekin UNHCR or website zibá asé de asé ibá, yar agor time loiyóre ehón 2026 loiyóre asmane zomine forok. 2026 or mazé hotorailla problem ókkol soler, óile UN or website or mazé hísab sára. Yar baade añára tuáñra zodi phone number update goille ze reference number aiyé de asé, yíanor mazé yar age zibá niki UNHCR or logo aiyé de uottú ehón no aiyé. Buijjó né? Yar age UNHCR or añáttu tuáñttu mesal dóro card asé, card táki baade phone number update gorí den hoilé ek sáptar bútore añárar mobile or mazé ekkán automatic SMS aitó. Ehón 2026 or mazé ín no aiyé. Buijjó né? Aró hotorailla hoito saá den hoilé hísab sára 2026 or mazé. Te hoito saidde yián Rohingya ókkole ze tará niki nizor fuzi ain dhoilla bodhoilla Malaysiar mazé aníyore duk tuwa, áte gusé duk tuwaiba de onorá yián mone rakíba. Buijjó né? UNHCR or hálot yar age loiyóre, ehón loiyóre beci forók, UNHCR or website loiyóre especially. Te yar baade UNHCR or torfóttu already bar bar elan goré de, ítara hoóde asé, UNHCR or torfóttu card faibálla buliyóre, buijjó né, kucíc goríbálla ui taráre hoiyé de ze tará niki 2023 or age doftor goijjíla, buijjó niya? Te 2023 or age doftor goijjé de endilla manúic uddúa call goitté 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 nizor mobile gorom ói zagói, horroilla gorí kucíc goré, ítarar de no far. Te 2023 ot, 24 ot, 25 ot aiccé de ítarar hotá te bad do. Te yar 2026 or mazé zetará aiccé de asíya, aiyór de asíya, ítara card far hotá bad do. UNHCR or website ot zaiyóre doftor goitté uddúa muckil, beca beci endilla ói zargói ehón. Buijjó niya? Te etolla golot kodom tulibar age beci báfiba bazi ól. Malaysiar mazé aiyón, UNHCR or wasita bade, usila bade añárattú honó ekkán rasta nái. Lekin UNHCR or website or mazé ehón sóiyi hálot dehá no zar. Buijjó né? Te ehón bonnai gorí diyé no, zin dehá zar de asé, onora bekkúne dekór, hoi faredde hotá. Hakikot zanai di deriya. Te etolla beci uciyar Rohingya koum. Aníba nizor fuziyan dhoilla bodhoilla azza fazza, nize yó duk faiba, tará yó duk faibo. Buijjó né? Ar kessú doriyar mazé dubi moredde dóra hádde inde alok.